Jalutan koju, ma elan siit 200 meetrit sinna poole. Kui ma elan ise kesklinnas, ma ka panen kesklinnas pidu, siis mis ma kulutan raha taksole ja bussile. Pigem joon raha maha, kõik on hästi. Buss on mugav ja see on tasuta võrreldes taksoga. Ööbuss ei vii Piritale, igale poole mujale viib. Ööbussid sõidavad Tallinnas nädalavahetuset ja alates 19. maist kuni 17. septembrini. Augustis aga küsitletakse sõitjaid, et bussi kasutuse kohta paremat teavet saada. Praegu me alustasime terve augustikuu kestvat kvalitatiivset küsitlust, ehk siis Tallinna Strateegia Keskus viib läbi ööbusside sõitjate seas küsitlust, uurimaks välja, millised on inimeste kogemused, millised on nende soovid, millised on ootused, ettepanekud. Taksojuhtidele on see muidugi mõru pill alla neelata. Ent taksojuhid on samuti mõistvad. Ja inimesi jätkub nii taksodesse kui bussidesse. Ootame, kedagi tuleb. Väga lihtne. Для людей хорошо? Конечно, меньше. Что делать? Такая ситуация, никуда не денешься. Viimati katsetas Tallinn ööbussi 2008. aastal. Siis aga oli tülinad sellega oma jagu. Praegu tundub kõik sujuvat. Välja on selle aja jooksul siis ühe kuu jooksul kutsutud 3 korda turvafirma. Need on tegelikult seotud eelkõige sellega, et linnakodanikul on olnud väga hea istuda ja silm on kinni läinud ja ta on arvanud, et seal võiks hommikuni rahulikult olla. Esialgu veel ei tea, kas esmaprojekt jätkub. Linlased on igatahes ööbussi võlud enda jaoks avastanud. No mugav! Ja no on võimalus meie ilus öölinn vaadata.